Amen.
ပြီးတော့မြတ်တာသက်သာသောဣရိယာပုံများဖြင့်ကျိုင်းနေသက်သလိုတိုင်းပြီးတရားဓမ္မကိုနာယူကျင့်သုံးနိုင်ကြပါပြီ။ယနေ့ဥစဉ်ဆွေးနွေးတင်ပြကြံပြုယေရှုဆက်မဲ့တရားတော်ရဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကဖိသလေတော်တရိယာစေခြင်း ပြန်ပြောကြရအောင်ဖိသလေတော်ယနေ့တရားတော်သူတရားနာသူနှစ်ဖြာတို့ရဲ့လက်ဝယ်မှာဖိသလေတဆောင်ရောက်နေပါတယ်။ယနေ့တရားတော်သူတရားနာသူနှစ်ဖြာသောပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတွေရဲ့လက်ဝယ်မှာရောက်နေသောဖိသရဲ့အကြောင်းလေးကိုမပြောကြမီလောကရဲ့ဖိသအကြောင်းတွေကိုတစီတစောင်းကပြောကြည့်ကြရအောင်။လောကထဲမှာ အလူပဲတွေမင်္ဂလာပွဲတွေကလေးကွန်မွန်တတ်တဲ့ပွဲတွေရေကုလို့တရားစကံပွဲတွေစီရင်ခြင်းပါပြုလို့တော့မေဆိုရင်မိမိတို့ခင်မင်းရင်းနေသောပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဖိတ်စာလေးတွေကန်လန့်ပြီးတော့မဖိတ်ကြတာလားဖိတ်ကြတာလားဖိတ်ကြတာလားလို့အဲ့ဒီဖိတ်စာလေးမိမိတို့ရဲ့လက်ဝယ်ရောက်လာပြီဆိုရင်ဘယ်နေ့ဘယ်ရက်ဘယ်ချိန်ဘယ်နှစ်နာရီမှာဘသူ့ရဲ့အလူပဲဘသူ့ရဲ့မင်္ဂလာပွဲ ဝင်ရောက်နှွဲရမှာပဲဆိုတဲ့အတိလေးဝင်လာသည်နဲ့တပြိုင်နက်တည်းအိမ်မွေးကိစ္စဝါဝတွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့မပြင်ဆင်ကြတာလားပြင်ဆင်ကြတာလားအီကဲ့သို့လောကရဲ့ဖိတ်စာလေးမိမိတို့ရဲ့လက်ဝယ်ရောက်လာတဲ့အခါမှာအိမ်မွေးကိစ္စဝါဝတွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ကြသလိုယနေ့တရားတော်သူတရားနာသူနှစ်ဖြာသောပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတွေရဲ့လက်ဝယ်မှာလည်းပဲ ဖိတ်စာလေးတစ်ဆောင်ရောက်နေပါတယ်အဲ့ဒီဖိတ်စာလေးကဘသူကဖိတ်တာလဲလို့မေးရင်မေစုရာဇာကဖိတ်တာဘသူကဖိတ်ကိုစီကိုစီမေစုရာဇာရှင်သင်မင်းရဲ့ဖိတ်စာလေးကန်လန်းပြီးတော့ဖိတ်ကြခြင်းမခံရတာလားခံရတာဘယ်ပွဲသို့နှွဲဖို့လဲလို့မေးရင် မရဏဘွယ်ဘယ်ဘွယ်သို့နှွဲဖို့တရားဥစဉ်များရဲ့ဇေရောမြို့တော်တို့ရဲ့လက်ဝယ်ဘာတဆောင်ရောက်နေတယ်ဘသူကဖိတ်လိုက်တယ်အာရပါရပြောကြောက်မနေနဲ့ဘသူကဖိတ်ဘယ်ဘွယ်သို့နှွဲရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမနှွဲရမလားနှွဲရမလားဒါကြောင့်ဒါလေးစုကြည့်အောင်ဒုံများသူငါ လက်ထဲမှာဖိဇာတဆောင်ရောက်နေတယ်ဒုံများသူငါလက်ထဲမှာဖိဇာတဆောင်ရောက်နေတယ်ဖိဇာဘူရာသေမင်းမှာ
Mizu Raza Mishira Paisambura Dimima Mizu Raza Mishira Duye Vesa Nyashima Dijajima Miyara เยรอมเยรอมยาอมลีพยาลีดอนเนมโยไลดาเซรอมเยรอมยามิมิรุเยเลวะมาบาตะซองยาเมตุกาเผยเมสุราซาชินติมิเยมรณะเวตุปุกุไรปุกุไรมนวยะมะละนวยะมะละโอ้โลกะเยเปษาลีมิมิรุเยเลวะยอกละเดคามา လောကရဲ့ပိဿာကတော့နေရည်ရည်နာရည်အချိန်ဤပါတဲ့ခါကြတော့ဖေနိဘေရဲ့ဘေနနာဤဘေပွဲမှာငါတို့နှွေးရမေးဆိုတဲ့အတိလေးဝင်ပြီးတော့အိမ်မုကိစ္စဝါဝတွေကိုကြွတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ကြတယ်မေဇုရာဇာရှင်သင်မင်းရဲ့မရဏဘွဲကတော့နေရည်ရည်နာရည်အချိန်ဤမပါသည့်အတွက်ကြောင့်များသောအားဖြင့်မိနေသူတွေမများဘူးလား ဒီပါလေသူတို့ရာသေးတာပါငါတို့ကတော့မသေးသေးပါဘူးရေလို့ဥစဉ်ကအစာအားလုံးဟာမိမိလျော့လျော့ပေါ့ပေါ့တန်တန်နေသူတွေမများဘူးလားမများပါဘူးခင်ဗျာဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကမိနေခြင်းဟာသေခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားပါတဲ့မိနေခြင်းဟာဘာရဲ့အကြောင်းတရားမိနေခြင်းဟာသေခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဆိုတော့မမိမလျော့မပေါ့မစားတော့ တတိယလက်ကင်ထားပြီးတော့စူးစမ်းခြင်းဟာဘယ်ရောက်ခြင်းရဲ့အကြောင်းနိဗ္ဗာန်ရောက်ခြင်းရဲ့အကြောင်းဘယ်ရောက်ခြင်းရဲ့အကြောင်းနိဗ္ဗာန်ရောက်ခြင်းရဲ့အကြောင်းအဲဒါမိမိလောလောပေါ့ပေါ့တန်တန်နေလို့ရပါမလားမရပါဘူးလောကရဲ့ပိဿာလေးရောက်လာတဲ့အခါမှာအိမ်မူကိစ္စဝါဝတွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ကြသလိုယခုမေဇုရာဇာရှင်သင်မင်းရဲ့မရဏဘွဲနဲ့ကြုံလာတဲ့အခါမှာလည်းပဲ ရဲ့ဝုန်းဝုန်းရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့မပြင်ဆင်ရမှာလားပြင်ဆင်ရမှာလားကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ရမယ်အလုတ်ကဘာတွေလဲလို့မေးနံပါတ်၁ကဒါနနံပါတ်၂ကဘာပါလိမ့်နံပါတ်၄ကသီလနံပါတ်၄ကဘာပါလိမ့်နံပါတ်၃ကဘာဝနာနံပါတ်၃ကဘာပါလိမ့်ကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်အလုတ်ဘယ်နှလုံး၃လုံးက ဒါနသီလဘာဝနာဤအလုပ်တွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့မပြင်ဆင်ရမှာလားပြင်ဆင်ရမှာလားပြင်ဆင်ရပါဘူးအီလုပ်တွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာမေဇုဒါဆန်ရှင်သင်မင်းရဲ့မရဏဘွဲနဲ့ကြုံလာတဲ့ခါမှာရဲရဲဝုန်းဝုန်းရင်မဆိုင်နိုင်ပါလားရင်ဆိုင်နိုင်ပါလားရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်အလုတ်ကဘယ်နှလုံး၃လုံးက ဒါနဆိုတာကစွန်ကျင်ပေးကလူတိုင်းချင်းပြောကြရအောင်စွန်ကျင်တာပဲပြည့်ပြည့်ပေးကမ်းတာပဲလူတိုင်းတာပဲဒါဒီတခြားတရားလားဒါနာတရားလားဒါနာတွေကြွတင်ပြီးတော့ပြုလုပ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးသုတိမဏိသေလွန်သွားပြီဆိုရင်အောက်တစ်စုံလူရနတ်ပြီတော့ပြန်လဲပြီတော့မရောက်နိုင်တာလားရောက်နိုင်တာလား အဲ့ဒါဘာရဲ့ကျေးဇူးဒါကြောင့်မေဇုရာဇာရှင်သင်မင်းရဲ့မရဏဘွဲနဲ့ကြုံလာတဲ့အခါမှာရဲရဲဝုန်းရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့ဒါနကိုလည်းပြုရသလိုသီလကိုလည်းပဲလုံအောင်ထင်းရမေးတဲ့ဘာကိုလည်းလုံအောင်ထင်းရမယ်သီလဆိုတဲ့သဘောတိဘေကထိန်ထိန်ချင်းသီလဆိုတဲ့သဘောတိဘေက ဘာနဲ့ဘာကိုထိန်းတာလဲလို့မေးရင်ကိုယ်နဲ့နှုတ်ကိုထိန်းတာဘာနဲ့ဘာကိုထိန်းတာကိုယ်နဲ့လဲသူတို့ဘာကိုမကောင်းတာမလုံးမိအောင်နှုတ်နဲ့လဲသူတို့ဘာကိုမကောင်းတာတွေမပြောမစုံမိအောင်မထိန်သိမ်းရမှာလားထိန်သိမ်းရမှာအဲ့တော့ထိန်သိမ်းခြင်းဟာတခြားတရားလားသီလတရားလားသီလကိုလုံအောင်ထိန်သိမ်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားဟာအောက်ထစ်ဆုံးသုတိမဏိသွန်လွန်သွားပြီဆိုရင်လူရွာနတ်ပြီတော့မရောက်ရမှ
dana gule biu tila gule sao di dulu. Bhavana diya di lebe ma bwaya mala bwaya mala. Bwaya me bhavana ga tamata bhavana ye vipadana bhavana ye. Yojiyaong.
bhavana phanamyu. E bhavana namyu shire rega tamatha bhavana suraga. Phaya shikure pari saite yikulu diyari nare. Patandiyari yupadra sere. Kongdori bwari. Ailu bilu chinha tachala tamatha bhavana la. Ari tamatha bhavana gu bwamya thare bukuri. Misu rasan shinti miye marana vene chunlare khama. Autism, Yama, Biro, Mayon, and Alla, Yon, and Alla. Era, Baye, Jesu. Tamataye, Jesu. Baye, Jesu, Bali. Tangsima, Zoro, Muro, Bondro, Gomyadu, Mizu, Razan, Shindi, Mia, Marana, Wene, John Lare, Gama. Ye, ye, oh, yes, I name Buyan, Tamata, Lungani, Ulebe. Choose, I'm Wamia, Atu, Taya, the Lu, Atu, the Pi. E, we better not load the Lebe, Mawamia, Yamala, Wamia, Yamala. Vipadana sura khana shi phi phi nyan di me ne kai o shumma bwamya ni ra tacha la vipadana la. Ta jang yini uzi miya sura miro bambu gom miya du anine. Mizu rasa shindi miye marana vene jong la re gama ye ye un yin sa inayin bu ya. Dwe atu da bhi di vipadana lunga gu jyotinga atu yi mathaya mala thaya mala. Ta gu uzi miya siya di kinji tu ro shin eka mahabani da mubu siya ro piya ji ka. Iwipadana lu bwamya thame suye ayyumalwe kadimye ii lu ama ganje mabithara la bichara. Eta ayyumalwe kadimye ri sura pedo kama abeliva machaya bhavene kondo dukadima mamye mala mye mala. Eta bhaye jesu. Kausimya isura myura bandura gomyaru ye lewe ma bhata song yao. Paduga Pede Pepuedo Nuea Me Pugurain Pugurain Manuea Mala Nuea Mala O Logaye Pisali Yau Lare Kama Mi Ma Ayin Api Dwalu Yame Api Ma Ayin Mi Dwalu Yame Mi Bari Ma Ayin Dadamiri Dwalu Yame Yini Mizu Rasan Shinde Miye Marana Vene Chung Lare Kama Ma Adi Babu Yelu Chong Pialu Yaba Mala Mayadi Dojang Mizu Raza Shinde Miye Marana Vene Chung Lare Kama Ye Ye Ho Yin Sai Nang Bu Yan Dwe Chutin Biro Lo Ya Me Luka Alung Pong La Yin Panna Lo Le Lo Panna Lo Ba Le Le Lo Ka Dana Tila Tamatha Vipadana Jam Cho Ji Ya Dana Tila Tamatha Vipadana I lo de gu miu zi miya sura miura bantura gom miya du chuti nga ma lo ya ma la lo ya ma la. Ta gu zinu ye siya di kin jitura shin eka maha bandita mugu siya ro piya ji ka. Ta na sura le kandiyya, di la sura le kandiyya, tamata sura le kandiyya. I kandiyya ka amin sun yao nai na di lu yuan nabi ve yao nai ni di. Lu yuan nabi yao dhu abhi suyin miwiru piu ta re ta na di la tamata re shin gung dhu abhi suyin. Abe liba di se yi le yi ni lu yaba ma la. Tajang abe liba taka longwa bayi biro neba taka buenbu ya adwe kambo ma ba siya ma. Nyan sura tachala vipadana lu la. Eta vipadana lu bwamya ato de kama uzimya sura miura bantura gomya du. Titi cha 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 nana shuma bwamya ato da onso biro. Kutunu ye siya di kinji turo shi eka maha bandita mugu siya ro piya jika. Mimiru ye bawa khana pisingu parisa tamupa sanya ditanaromyane habiro khana pisingu mabiyagera la biyagera. I khana pisingu mabuzimyaya sero miuro bantura gomyadu anine. Pianle tungta jiraide kama deitanara lunga tisa digera la tisa madigera la. Tisa madira ka. Luya nabi yao chong kongmu kuduri biulouta ka. Tisa amida laido pa tisa. Ari Namuriya di Miro Anine Dukha Ya Jangla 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 Gugurain Lukha Ya Jangla Gugurain Lukha Biro Bawa Daku Miro Anine Chongyeng Biro Mikin Wanema Wainyan So Biro Patitani Maniya Ula Patitani Nilai Dine Debyayne Ten Nane Yoga Lewe Mapa Ula Nane Yoga Bare Bukurema Miesi Nana Liyako Se Mapa Ula Miesi nana liya kuzi baro abhinga ayuni madwe ula. Ayuni dwiro makhanza ula. Pekwete yao dhuabile.
Bé đi ari lê lu mi yi Vê nhá nà yu Tà la yara nà phá dà vê rà nà Tà chá yara la khá nà yara la Khá nà mà nà miyá bà tí sa Tô khá tí sa sô ra chán tà rè đi yara Sín yê rè đi yara Sín yê rè tô khá tí sa đi yara Yì tù miyá yá nì yara Gô gô rà yá nì yara Cô cô đang nhận đi đấy, thì tôi có thể xa đi ra gì, tôi nhận lúc kia ra là, cô cô đang lúc kia ra là. Tí bị lúc kia ra là, mà tí bên này lúc kia ra là. Mà tí ra gà, bí lúc đá gà. Thế xa em đi đá lại đâu, bà thế xa. Tôi muốn đi ra lúc ngay này, tôi nhận lúc kia ra là, cô cô đang lúc kia ra. Cô cô đang lúc đi đó chẳng, tôi xa ra ra là, đâu khai ra ra là. อ๋อทุกข์ก็ทุกข์เวรุอุสิเมียเนี่ยตะกว่าอารมณ์ตัวรอสิเมียตัวก็ญาณลีเนี่ยป้ายชะพี่တော့ไม่ติอ่ะมาล่ะติอ่ะมาล่ะญาณลีเนี่ยป้ายชะพี่တော့ไม่ติตะวีกาลบาลุงโอ้ญาณนี่เนี่ยบวชขันธ์จี้ค่ะอย่าโดไปซ้อสุดแรกก็จ้ะรอดีขันธ์จี้ก็ม้งนี่ล่ะล่ะขึ้นนี่ล่ะล่ะขึ้นนี่ล่ะดีตะชาเตียล่ะตะนาเตียล่ะเนเนลีขึ้นนี่ตรงก็ตะนาอะหมายี้ขึ้นไล่ตาก็อุปาทาน เอออุสิเมียเจอเราမျိုးတော့ဘုံတော်ကောင်းများတွေနှလုံးသားတန်တာမှာတဏ္ဍာတရားတွေဥဆောင်ပြီးတော့ပြုတ်လုံနေတာကတခြားတရားလားကံမဘဝလားသစ္စာအမိတတ်တော့ဘာသစ္စာအဲ့ဒီသမုဒိယကိုဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကတွေ့ခိုင်းတာလားပယ်ခိုင်းတာလားပယ်ခိုင်းတာပါနဲ့ပယ်ရမယ်ဉာဏ်နဲ့မပယ်သေးဘူးကာလပတ်လုံးဒီသမုဒိယနဲ့သာနေဒီသမုဒိယနဲ့သာဒီသွားမယ်ဆိုရင်ကံမဘဝပြစ်เสีย ဘဝတစ်ခုပြန်ပြီးတော့မရဘူးလားဘဝတစ်ခုပြန်ရရင်တခြားနဲ့တွေ့မှာလားဩသေနဲ့တွေ့မှာလားဩသေနဲ့တွေ့ပါဘူးဩသေနဲ့တွေ့ပြီဆိုရင်သစ္စာအမြတ်တက်လိုက်တော့ဘာသစ္စာဘုရားရှင်ယခုလက်ရှိရတာကလည်းဘာသစ္စာနောင်ရဖို့မှာကလည်းဘာသစ္စာဒုက္ခဘောဒုက္ခဆင့်တာဒီတိလို့ရတာလားမတိလို့ရတာလားဒါကိနုစိမရဲ့စေတော်မျိုးတော်ဘုံတော်ကောင်းများတို့အနေနဲ့ ယခုလိုဗျာမြတ်စွာသာသနာနဲ့ကြောင့်ဆရာကောင်းသမားကောင်းနဲ့ကြောင့်သိဉာဏ်ရှိတဲ့လူဝါလီရလာတဲ့ခိုက်တက်မှာမေစုရာဇာရှင်သိမင်းရဲ့မရဏဘွဲနဲ့ကြုံလာတဲ့ကမှာရဲရဲဝုံရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့မပြင်ဆင်ရမှာလားပြင်ဆင်ရမှာလားကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်လုပ်ကစောစောကပြောခဲ့တဲ့ဘယ်နှလုံးလေးလုံးကဒါနာသီလသမထဝိပဿနာဤလုပ်တွေကိုစုံအောင်မကြိုးစားရမှာလားကြိုးစ
say a day time where you may be the Jews of Wamia, I don't need it, a chima. Oh, a Ludan Lily, the good beauty, so ye. Maro, she look, Luda, Modillo, Luare, so be the. This are the Ali Chayan, be the Lulaime, so ye. Cana now got the Chay out loud, Dala, Nyan Lidala. Nyan Libby, so you don't need a Lugin Yaji Musore, Danazore, the Muria, this are Made Ula. Danazore, the Muria, this are the eyes in Nondavan, the Dokam, you Yaba, Omala. Dokama, Luda, the Chala, Niroda, this are. Niroda, this are the neighbor, Miamo, Bujabuya, at Dre, Gambo, my Basiam. Nyanzora, the Chala, we by the Nadiala. And we by the Nanya, listening along the wind, Bido Mudo, and in a Luda Danda, or Majuzaya, Mala, Josayama. And I'm Yama by the Vigala, Balun, Dandra, Emma, Mudo, Nina, Bambi, Biamala, Wine, Biamala. Dilola, Medilola. Hello, Mimiria Bawa, Kana, Pissing, who Alon Sojia, Madi Mujao, Tia Lo, Tia Lo Do, Toka Yao, Toka Dega, Amitwe Do, Abimba, Chale Toka Yao, Madira Ga. Tia lo daga Doka yau daga Wenya Nayu Talayrena Pada Wirena Doka rega Amitwa daga Amitwa lo abimbo laraga Yuguleshi yara le badiza Nau yao maga le badiza Doka wa doka simbiro chale doka yao da di di lula madi lula. Tandali bianzo madi mujao. Tia lo.
Thiya lodo. Dukha yao. Dukha dega. Amitwe. Amitwe do. Abimba. Chale dukha yao. Dekhao lao sujiya. Uzinga sa wain thao me. Madhi muja. Thiya lodo. Iniyama dhokha dhekha amyit thwe. Dhokha yao biro ma thwe ne no. Deyare we ma jaro dhokha dhekha nyong thwe su biro dhekha idia kwa aya baya su lai de. Dhokha dhekha ba thwe. Amyit thwe yi nao da da pan bian biro. Miro ni ne khana bini bian biro ma bau ma la bau ma la. Yeku le si ya ra le ba disa. Nao ya hu ma ga le ba disa. Dhokha ba dhokha sin biro cha le dhokha yao da di di lu la ma di lu la. ถ้าเจ้าอุจิมยาเสด็จมิโรบังตุรกามยาดีเล่เวมาบาดซองยาวประตูกาเปิดไล่ดีเปิดเวดุนเวียเมปุกุไรปุกุไรมันเวียมาละเวียมาละอิมิสุราชินีมีเอมรณะเวเนจงลาเรกามาเยเยวุยินไซนัยบุยอันเดจูดิงามาบินเซียมาละบินเซียมาละถ้าเจ้าอินิอุจิมยาเสด็จมิโรบังตุรกามยาดูนี่เน อีนี่แบบเวลาเสียดีดำบัวยี่มาวิ่งเอาบีโร่จูซาพวามีอาดูนี่เลยใครได้มิมิโร่อันนี้เนี่ยโอ้อาลูดักกูพิวิสุยงาโร่ชิโร่ลูนีดามอบาวดิโร่ลูนีวาเรสุบีโร่ขานาโกเนียนไซบีโร่ติสซาติบีโร่มาลุยามาลาลุยามาลาติสซากาเดชามาชิดาลาขานามาชิดาลาขานาโกเนียนเลจิไลโดขานากาเบนบ้าอาจารย์ชงไลโดเดชาลาโยเนนนาลา มีมิรุยตันดามาสีเดียวบิโยวาสิบานะบาดาสิโยเนนันดาสิบานะบาดาสิอะลูดิกุลบิสิมลูจิเมเนลูดาลาลูจิโลลูดาลาลูจินากาเนลูเรหังกาโยยัมโยจิอาลูจินากาเนลูเรหังกาโยลูเรเดมยังอาดุรบายยาจามิมาปุกุตัดวามิยัมปายละ เดชาลาโยเนนนั่นล่ะเอ้าโยดีอาเวจีจีนันดีอาเวจีจีพี่บีดีดานี่อาล่ะพี่บีเบียนี่ล่ะพี่บีเบียโลบาดิสซาเด็กคนเดชาเนี่ยตีไล่ดาราเนียนเนี่ยตีไล่ดาราตีเรียนเนี่ยเนียนลีกาเมกาดิสซาบาดิสซาบาลีลูนีรักกันเดียดูนกันเนียนลีอุซิไล่เด็กข้าจารอแกมบอมาบาสเซนตัวเลย แกมองมันยังสิ่งไรเด็กก็จะรับบ่มว่าดีมันลูจินดีละไม่ลูจินอะไรที่ชาตินี้ได้ละแต่นาตินี้ละแต่นาตีเราอุบารันไม่ชอบผู้ละอุบารันชอบดอกแกนี่มันยิ่งมุละเอร่าบาดิสซาตินี้เลยตัวมุนี่ฮันดิสซาตีตัวนี้น่าจะเป็นซาตีสุดเลยเพราะว่าขานายาบ้าอุ้มละเพราะว่าขานามามียาอีอุดีเนตุยาบ้าอุ้มละอุดีลูดาตีที่ชาลานี่รอดาติสซาละ นี่เราได้สานนี่แบบมีมาบิวได้ดิฉันละเนี่ยละเนี่ยสุรากาเวซ่าเนี่ยสุราบาบาลีเวซ่าเนี่ยอันนี้มีมีเงินลงตาตานามาเกินนี่สิเวซ่ามองดูจีมาเบียวผู้ละติงการามิวเลเวมาเบียวผู้ละมาดีเวเนลูลูลาดีบีลูลูลาอีเวซ่าเนี่ยอุซีบีโรลูไลบีสิมิสุราซาชินเดมีเอมารณะเวเนจงลาเรกามา เยเยวุยิมไซไนมาลายินไซไนมาลาท่านดาลีบยันสุดูมยาดุงามเลเทมาเฟซาดะซองยองนีเรมเฟซาบูราติมิมามิซูราซามิชิรามดุเยเฟซา Nyanshima Tichajima Miyadam Mimiru ye lewe ma bhaata song yao Paduka peyde Pebwedo nweyame Pugurayin ma nweyama la nweyama la Oh, Mizu Raza Shindimiya Duye Maranabwe Nwebu Yantwe
Mimi lelo bobo dana nima so in the dujong, lujoni babi do tri bini de. Palo lujoni babi do tri bini de le lu me ye. Yene uzimiane alono duro zimbondo, yali de boa kana jiha. Tanida dani deye de deye, biu biu nidala, oo nidala. Eri ujindiari nisa nida di timi e lujong ware. Ujindiari nisa nida beduye lujong. Bongsan miu miu rin e dhri me bhe nida la dhri bhe nida la. O uzi miya e zara miu ro bongdoro gom ya rui khana ji ka mani ne dhine miyan tu de e la. Di khana ji ka ni biro ujindi ya rin nise biro mani da la nida la. Sabi ni ka phiu khari ka kai nari ka thai dwari ka jui. Ay di ka jara uzi miya e zara miu ro bongdoro gom ya rui ane ne. Ujindi yari nese biro mizu razan shinde miya duye marana buen nuevu yan dwe. Mimi lolo bobo dana nima so yindi dwe chong lujongi babiro dhati ma beda la beda la. Bogorain ujindi yala mojin di lai odeli di dwayin uziya maluro buli. Adekhana dini diwe gala balono ujindi yari ka manese mala nese mala. Eram beduye lujo. Bongsan miu miu rin e dhati me behula. O, uzi miya isura miu ro bandura gom ya rin e bugurain chilaite khaja ro. O, adde jima dhuna dala omiya re adde ngere bugurale dhurina. O, dhuma manayin kima mire bawa miya yaudo malalo omiya re. Eram beduye lujo mali. Bongsan miu miu rin e dhati me be ni dala dhati be ni dala. Raja Uzimya Isura Myura Bandura Gomyaru Ye Lewe Ma Bhata Song Yau. Paduka Phelai De. Raja Pinyasi Myaka. Ate Jira Magombahu Sarapupa Pyotan Chake. Ngaga Kukha Kudvi Bhati. Tema Khunase Sarayue Mu. Malwe Thainta Kungkwa Kwa Ni. Lega Thaugu Gogo Thuya Hamu Macha Odokha. Odukha ko sāpwe sōmu nāku ngē yuk kwe biao chō yu. Miao yu atdīn biao ngē īnjāng kīmīn bhoya bhema tāsī shītong bhi āne. Ujindi yāri nīsē lāre kājaro. Ngē zīngā lā rūngā kūyē tīngē jīndi kā. Hī tuāme hī lāme hī sūn biu kane biya kane ma tuāne nā lā tuāne nā lā. Ngē ngē rūngā nā chāng tāo bhiro jī lāre kā pa nā chāng tāo. Amalī lī chāng nā ma tāo bhāne bhiya. Dong jang so yin bhi so ma bhi. Jika ma ra lipa go ma bhi ba nero. Dong wili gu bhi ra dong jang so yin bhi so ma bhi. Eran padu ye lu jo ma li. Bongsan miu miu ri ne dhati ma bhi ni ra la dhati bhi ni ra la. Ho khari ya le kai na ri ya le thai. Tuhari ya le jwi re ka jara gu bhi ore se ka ka le ma bhi. Bhi ore bu gu ha ma bhi dhalo hu ha le na re thai ne ka jara bhi ora ka dhcha. Chajinari jābhīrā. Īmīsū rāsā shīnti mīyē. Marana vēdū nuevū yāntuē. Bungsā miu miu rīne. Tati mā bē nīrālā, tati bē nīrālā. O, dāne pātā bīrā. Chānīgāng hōrē tīyārē mālī. Apūne apūā. Apūā nībīrā. Apūā gu mīrē. Tū mīrē jīvē jākārā apūā. Tīnī shīyē lālū dūā mīlāitā. Tāyīmē dūā Apoa chiye la ne pshitwaare bo. Hoa lewe naga thangjire ka tu jajina cha biro. Pyan biro apshi bilay da ka. Ti na gong ne ningu ngā chillu dhiti om bong la ra re. Hoa mira ka tcha. Jajina ri cha. Ara baduye lujo ma li. Pongsan miu miu ri ne dhati me bhe ni ra la dhati bhe ni ra la. O, te yali thayna dong, tana yi thayna ra dong, mayi madwa neong, hube le, dibe le, ma bhiya ra la, bhiya ra. Amma nai biore bhoguri chanda, thipao nipa yao bhasi bhiya. Thita bhoe mawe, diya du diya miya ya bhasi. Myung zi zi ne nire bhoguara, du dai ne du khan doa bhasi bho. Dakhana jika ujindi yari nese biro, bongsan miu miu ri ne, dhati ma bhe nira la, dhati bhe nira. O, duro ra di ra va, ngaru ka mati bhu ye lu. Mimi lolo bobo dana nilu yaba mala. Dago binya si miyaga ni biro mimi ru ya ya gu dhri tha biro dijinti ya gu yinsai naimbo ya dwe. Tani kwe dine do dhaka gu.
มิเลโอกาติวุฒิมาเนี่ยนี่กวยราฉิ่งญาญินปิตีเนยวาตะจิ่งตวายะเล่มิตาเมยะบุเด้ตะนี่ถั่วลุตะนี่วินตะนี่วินลุตะนี่ถั่วตาดิเบ่เบ็ดตุกูณีดาแลลุเมยิเอติเบ็ดตุมะกูณีดาล่ะกูณีดาล่ะอ๋อชีลุจีตุมารีเปียวตวาเรสกากะรอณี่มิญญาเปียวลุเปียวจาเรยะกุจาโรณี่มิญญาเปียวดอมะกูมิ ဒါဒီနဲ့မကြုံရတာလားကြုံရတာ။အိုးဦးဇင်းမြတ်ရဲ့စေတော်မျိုးတော်ပေါင်းတော်ကောင်းများတို့ကိုဗစ်ကာလရခုလိုကြော်လွှားလာတယ်ဆိုတာဒါအင်မတန်မှကံဒီကောင်းတာ။ကိုဗစ်ကာလကြုံတွေ့ရတာမိမိတို့လည်းပဲထိတ်ထိတ်လန့်လန့်နေကြမှာပါပဲ။ဦးဇင်းတို့လည်းပဲအော်ငါနာတော့နီးလာပြီငါအလဲပဲချင်းရောက်မလဲဆိုတာတတိတံပဇင်ညာမှာရှင်းပြီးတော့မကြိုးစားနေရတာလားကြိုးစားနေရ။ ဘုရားရှင်များရဲ့စေတော်မျိုးတော်ပေါင်းသူတော်ကောင်းများတို့ရဲ့လက်ဝဲမှာဘာတဆောင်ရောက်ပဲသူကဖိလိုက်တယ်ပဲပွဲတော့နှွဲရမယ်မအားသေးပါဘူးလို့အကြောင်းပြလို့ရပါမလားဩယခုလို့ဦးဇင်းများရဲ့စေတော်မျိုးတော်ပေါင်းသူတော်ကောင်းများတို့ကံဒီကောင်းလို့တရားပွဲကြီးနဲ့ကြုံနေတာတော့မိမိတို့ကညံများပြီးတော့မအားသေးပါဘူးအကြောင်းပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲမရှိဘူးလား မလီတိုက်ဆိုင်ရင်ခွင့်လွတ်ပါဗျာဦးစင်းကမရှိဘူးလားလို့ပြောမိတာပါအဲ့တော့ညံများပြီးတော့မိတို့အနေနဲ့မအားသေးပါဘူးအကြောင်းပြပြီးတော့တရားပွဲကတော့ရကျင်ရမယ်မိစ္ဆူရာဇာရှင်သင်မင်းကတော့မအားသေးပါဘူးလို့အကြောင်းပြလို့ရပါမလားရပါပါဘူးဒီခုပုံစံမျိုးမျိုးတွေနဲ့တတိမပေးနေတာလားတတိပေးနေတာလားတန်ဓာလေးဆိုသဘင်ပြူတာလူကြုံမသတိပေးတာသိမင်းမာ ဒုနာနေရာလူကြုံမသတိပေးတာသိမင်းမခါနာနေရာလူကြုံမသတိပေးတာသိမင်းမပုံစံမျိုးမျိုးတွေနဲ့တတိမပေးနေတာလားသတိပေးနေတာလား ဒါကိုဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဒါရာသမန္တာသယေပါလာယေစာပန္တိတာအတ္တဇေဝတလိဒါသတ္တဗိမစ္စုပရာယနာတဲ့ငယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လဲနေရမှာလားသေရမှာလားသေရပါဘူးကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရောချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရောစင်ရဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရောလိမ္မာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရောမိုက်မဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရောပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရော ပညာမဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသဗ္ဗေမစ္စုပရာယနာတဲ့မွေးလာတာသေဖို့မွေးလာတာတဲ့ဒါကြောင့်မစ္စုရာဇာရှင်သင်မင်းရဲ့မရဏဘွဲနဲ့ကျွံလာတဲ့ခါမှာရဲရဲဝရေဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့ဤဝိပဿနာလုပ်ငန်းတွေကိုပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမကြိုးစားရမှာလားကြိုးစားရမှာလားဒါကြောင့်ဦးဇင်းရဲ့ဆရာသခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကတန်ဝေကညာကနေ
cha ti ya mi chen bánh ta lô đô di a de mô u ghi nha u o a thô ba đô mi. Đã khó lọ ai ba ya biên su ngá di. ကျေးဇူးတော်ရှင်အက္ကမဘာနိဒမုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီးကတန်ဝေကညာကိုခြေခံပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်မဆုံးမခဲ့တာလားဆုံးမခဲ့တာအေးဆုံးမသွန်သင်ထားသည့်အတိုင်းမိမိတို့ကတန်ဝေကညာကိုခြေခံပြီးတော့ဤဝိပဿနာလုပ်ငန်းတွေကိုပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမကြိုးစားရမှာလားကြိုးစားရမှာလားအေးဝိပဿနာလို့တွေကိုအာစိနကံချိန်မှန်မှန်ရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်မဲ့ဆိုရင်အာမခံချက်ပေ
ပြောကြရအောင်ပေသောကာမအပေလေးပါးမကြရပါဘဲနဲ့ကောင်းသောသုက္ကတိမှာမမြဲမှာလားမြဲမှာလားဤကောင်းသောသုက္ကတိကနေပြီးတော့တဆင့်တက်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်သို့မတက်လာရမှာလားတက်လာရမှာလားအဲ့ဒါဘာရဲ့အကျိုးဝိပဿနာရဲ့အကျိုးဘာရဲ့အကျိုးပါလိ ဒါကြောင့်ဦးဇင်းမြတ်ရေဘောဝသန္တရာဆက်ဆက်ကဒေါသလာကြတဲ့မိဘညီကောင်မောင်နှမအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဖယားမြတ်စွာသာသနာနဲ့ကြုံဆရာကောင်းသမားကောင်းနဲ့ဇုံတိညာရှိတဲ့လူဘဝလေးရလာတဲ့ခိုက်တက်မှာ
Mì sư ra sa xin thì mì yên mở nà vui nè chung là đế gà mà yê yê vun yên sáng nà bố yên tuệ. Mì mì rù yê lê vua mà yào nì tò phê xà lì gù tì tì yà phê bì rò phê xà phá yà lù phê tì. Yì vui bà tà nà lù ngà nì gù mà chú zà yà mà là chú zà yà mà là. Ất đì vui zò xì gà là rù ngà bà rà nà dì bì mà tà mì mì bì xìng gà là. Ú dù nù yê phê yà lòng đò tì tò lè jì vò tà khu mà lê tà mà bò nà yì phê khê bà rè. Ari lê tham bô nái yi pizin gala rung a bô ni mai yi dai yi dhi mi yi chu mai yi subido alung suzu bong bên nay yao chào yao omali bô nái yi bay yao dọa em mưu alung suzu bong bên nay yao e bô nái yi mi da zu a nya zin nya rin thru an in it nya de mi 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 dung dung sado bide ga jaro bô nái yi gan e bido tu yi zin mi an it dego a da yi dhi mi rigo nhà sinh nhà ra bê lô ô và đa đi bê tê lê suy âm mong nô âm mi đô tên nô nè ngà đi tên nô gà bê yên tê mà làm đi ngà gà bê yên tê mà làm đi tên nô gà yên tê tòa rê gà bê phí phí ngà gà yên tê rê gà bê phí phí ý mì sù ra sa xin tê mì yê mà rà nà bê nê chung là rê gà mà yê yê vô yên sáng nà bô yê đê yê gù lô nhà tê mì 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 tông sáng sá tàu bê rê gà mà Allah gam ni ba ve ne te ya ne ni ya mi di pa ne ni ya me te ya so re ni ya ma dana tila bhavana pyo ji ya dana tila bhavana son aw ma ju sa ya ma la ju sa ya ma da chang u sin mya ye so ro myo ro paung do ro kaung mya do ani ne nya sin nya dai e ya win no me so yin phaya mimi đó anh ấy nói đâu đâu yili kalu, phải áp ban li gu yili, bi đó phải áp ban nhun anh ấy, phải áp ban li gu biến sin bi lại chi hả, tách đi à la, đan à đi à la, anh lo biến sin bi vi suy ngã ba đi la gu sau đi bi đó, mấy đại bảo anh này phiền về bi đó, khán à si bi bi nhận đi mình cái ở, thì vui bắt anh lùng anh li gu lấy về, à xin này cái chi mà chú zai à mà là chú zai à mà là Ở đây nói về sự giác tỉnh giới rồi, xin, ai cả mà đi ra mua cố sự giác rồi, phải chứ? Ở vị bát na lùng anh này bát đại bi rồi, bồ tát anh bồ tát anh, chú sa bồ tát anh, ở đâu đã bồ tát, ở đây đông sa anh này, sớm mai đã cả, vị bát na sư ra, sau chỉ đã vị bát na để, yo, mô đồ ôm mẹ, tu lo giả rồi, phải lần này này đồ à, xí à vị bát na tha bậc kia để, biết biết à? Vì bà thân là sổ ra sông chí đá vì bà thân là Bạn biểu chí ạ Sẽ rồi bây giờ sống mà rời giá rời mà sông sổ rời giá lý gạt đất lâu Chí sổ rời giá lý gạt đất lâu Ở đây giá lý nâng lâu mà sông sổ ra Tâm hà đi mê kinh tông bà nê sông Sông sổ ra chí sư ra bí nhá mê kinh nà bà nê chí chí sư ra thà hù bê sư ra bí nhá chí gà sáng chí đá vi bà thân nà yô chí ạ bê bò mà bà nê sáng khá nà bò mà nhá nê sáng bê bò mà bà nê sáng khá nà bò mà nhá nê sáng chí lê đê khá chá rô khá nà gà bà nà bà Ở đây mình sẽ nói nhiều đó bằng đồ gom nhiều đi tận nhà mà bù ra đồ bảo lại mình xíu là, ít ra đồ bảo đi ra lại mình xíu là, bù ra ít ra thì chả đi ra là yếu đi ra là, ở đây yếu đi ra thì cũng nấu cái này bị rồi nhà lì này đông tây chỉ lấy được cả, ở đây yếu đi ra thì cả phía bị đi tận nhà là phía bị bị đói rồi là, tại vì sao rồi bây giờ chỉ có ở bên nấu cái mì, yêu gì không? Ở đây bên này mình này cái đó chả là vui bát đơn là. Ở đây vui bát đơn này nhà phía bên này u sờ thà mà thà mà đi mấy cái đồ mà này mà sáng ya hú là. Bên nhà mấy cái nó bán này mà chia ya hú là. Thà mà đi lấy đi đó này cái đó khán nào mà bù ra đó bò ít ra đó bò đông đến cái kia đó bò đi ở đây mất đi hú là. Nào cái nhà lì này chỉ lấy đó ở đây bù ra đó bò ít ra đó bò đông đến cái kia đó bò xí ra đuôi mà là mà xí ra đuôi mà. Này cô gái mà xí ra hú ye là. Xí ya cả. Chà nè đuôi đà là nhẹ nè đuôi đà là Thái hữu vết xe rô bia chí gà Xí mà xí ạ kê khát đà vi bà thân nà Bia chí ạ Bê bò mà bà nè kê khát
ขันธ์5ประมาณญาณเนี่ยก็เลยตะกาจรขันธ์5ก็อจองไตเตเนี่ยก็ตบขันธ์5ลีนี่ไม่พอวุล่ะอันนี้ตบขันธ์5ลีโกนอกญาณเนี่ยจิไล่တော့ရှိတာတွေ့มาล่ะไม่ရှိတာတွေ့มาล่ะอ๋อตะกาตะลีตองတွေ့เหมี่ยวတွေ့တွေ့ยิงก็นี่ပြီးတော့กูไม่จินัดတဲ့ปู่กูจองတွေ့ไล่ไปซื้อยินเนี่ยมาပြီးတော့อนิเนี่ยโธตะฤทธิ์ไม่ผิดพูล่ะผิดครับอ๋อโธตะฤทธิ์ผิดนี่ไปซื้อยินผู้ซิมะไอ้สรเหมี่ยวတော့บังตรอก็เหมี่ย
Nagoga Mashira Hoyela Shiyaga Tachane Duidala Nyane Duidala Tansiara Vyajiga Vipadanaya the Bodhi Beliri Alunale the Boba Vuya and Dwe Song Jira Vipadana Shimashi Agekada Vipadana She say go now say ne shura Vipadana Jambyojiya She say go now say ne shura Vipadana Jambyo She got Bazi Bebobo Noga Nyanzi Malaya Mala Laya Mala Uzima Zero Muro Bondro Gomyadu Azi Negan Ching Maman Shuma Wamya Adu Dame Suyin Mizu Razan Shinde Mi Marana Wene Jung La Rekama Ye Ye Wungu Yim Sai Nai Mala Yin Sai Nai Mala Hibu Bonaji Midazu Nyazi Nyara In Tachane Nidala Deyane Nidala Deyane Nidalu Nane Muda Alinyo Lavi Suyin Alu Kuzi Madwaya Wula Palungani look the lays in Duru, the lay along and we look the palungani look. Ella lay along and he looked at Kajara, Dalu, the Bugune, pay look at Bugudi. Later on to Yaday, so you may pay look at Bugua, lay out to you and need a chain. Dalu, the Bugua, let him machine it, a mighty go, Susan Bido, the Niyama, Bombi, the car. Any a mighty go, shouldn't mean a shoe like the car, Jaro. To show like that, me go the dong on the gong and wing water so you may. Dong on the machine, the Mizuda gong, a twelar de kajaro. Download the bogo the Mwikai chim, Makayara la Kayara. Mwikai chim, Kayadi, Kajaro, Mwisai, then be the download the bogo the Iniama bin Bumu le, be the Sudi Piaji, Mati Dwara la Tidwara. Eddie Chiago Pagin, load the bogo, I mean a Kajaro. Abi la biro tadi nali yaude suyime tagu ada mamila yare kajaro tadi guci biro marana me bawai tadi subiro marana no tadi kematan si bian biro tangwi ganyang guci kan biro wibadana nyam maden lai dala den lai dala siaro yaye uba nidia dan biyo ya me suyi ngadi mocha tia mi chain bain da lo do di Demo Ugi Nya U A Ado Bado Mi Now the call Ngadi Demo Ugi Nya U A Ado Bado Mi The Tang Wika Nyang Uchi Khan Biro Vipadana Nyang Li Ting Biro Shuma Pwamya Nire Khajaro Pagin look at Bogu di Mei de Zema Majavude Mei de Zema Majara di Jodin Biro Mabin Saint Halula, Bin Saint Halula Eri Kajara Tadigu, which he biro, the Divin of Chabire Kajara Lenani Jin de Yagu Among Genoa Inguda Biro, Biobiva Dine Inchi Lugon Alum, Ledore do Lailabu, Nobi Wigonsala Lady who sing biro Tomindo go 11 nis in the Toto Yaga, the Tobe Tobiro. Later, do Laila Geva, Lutuabio, and Suyeme, Lenani Jindiaga, Dwabio, Kajaro, Inci, Lugon, Alondo, D. Later, do Laila, Kajaro, Tadigu, Maduyara, La Duyara. Tadigu, dreaming like the net of United, Doga, Miri, Nyin, Biro, Marana, Mabu, with the D, so Biro, Dan, we got Yango, Chikan, Biro, we bad the Nanyani, Madin Laida, La Din Laida. Mei, de Se Jaya, La. Jodin biro ma bin saint halula bin saint halula ta yin ni usim nyae su ro myo ro paung tro kaung mya do ma le be mi mi do adu ro kwa ni ja de pogu ri naw son de ni tu ga ma khwe ko ga ma khwe tu tiya ga do myo ro ni ne khwe khwa twa de a chin ma I me su ra san shin tin mi ye marana pwe ne jong la de kha ma ye ye won yin sai nai mwe yan de jodin biro ma bin saint ya ma la bin saint ya ma
Iku bongnaji ye mitazu jode miro bhyansin thare khaja ro Mieyi dhse chaya la Erilu ne ta deku mitin jure khaja ro Turuye achin duri jau Ho nadu dhani dhjami ye pandu kabala Miyajau bhya dema lare khaja ro Peyi chong lelu jilayde khaja ro Bongnaji ye mitazu ye achin du jau Sura matiyara la tiyara Tire khaja ro dhjami ka nibiro Bongna oyong pansin pire khaja ro Oh, nong la nong da re ti se di ni abhin to laka Pong na ji ye mi ta su ko chi mi di ni abhin to laka Nga dwa yao biro ma sa me su biro pong na o yong pan sin biro Pong na ji ye mi ta su si ya du yao biro ma la ke ra la la ke ra Eto yao la re ka cha ro amang no mi ru ten no pa ku mi ten ju ni le lu mi re ka cha ro Ta pi to bo ku ku mi ten ju ni va re lu phi pi re ka ma Oh, ตาผิดแต่ปู่กูตีราดองตีนุเมยอีตะเสมมาไม่จาจินทีเปลุจุตินพี่รอเปลี่ยนสินท่าจาตะเลสุดาเมฆงเลเมไล่แต่คาจารออติอติเปลี่ยนเลยพี่รอเผ่ไม่เป้ดาล่ะเป้ดาล่ะอติอติเปลี่ยนเลยพี่รอเผ่ไปไล่ดากะตรุติจุตินพี่รอเตยาเนี่ยไม่สินญินณลงตื้นพี่รอไม่หนีจาดาล่ะหนีจาดาล่ะเอริกาจารอปุญนาโอจีกะนี่ตาดูตาดูเยลุตงญินตงกาขอพี่รอ ปุญนาโอအသင်ပြောင်းပြီးတော့တရားအသင်ရောက်ပြီးတော့အမောင်းတို့မိတို့ဒီကနေ့သင်တို့ရဲ့အိမ်မပြန်သွားမယ်ဆိုရင်ယရနာခုနှစ်ပါးပြည့်စုံတွေ့ရပါလိမ့်မယ်သင်တို့အနေနဲ့စားရတဲ့ဘုဒ္ဓပြီးတော့ဒါနတိလဘာဝနာတရားတွေနဲ့ပျော်မွေ့ပြီးတော့ဆိုပြီးတော့တရားမင်းကမာရန်သမှုပြုပြီးတော့ပုံနာကြီးရဲ့မိသားစုလည်းပဲတားတေကိုမိသင်ယူပြီးလို့အိမ်ပြန်သွားတဲ့ခါကြတော့ယရနာခုနှစ်ပါးအပြည့်စုံမတွေ့တာလားတ
Thayang dhammo hove rakati dhamma sari so di aliya swa. Daya song shao to bogu di daya ga piyan piro ma song shao ma la song shao ma la. Ike to piso bambo wa ma le chanda jine. Tantara ma lewe miro ni ne chanda piro dukri ga ni piro ne bantu dwa jin ma le suyin. Chodin piro ma lo ya ma la lo ya ma la. Miro ye lewe ma ba da song yao. Padu ga pe lai de. เป้ป่วยตัวน้วยอ่ะมั้ยปู่กูไรปู่กูไรไม่น้วยอ่ะมะล่ะน้วยอ่ะมะล่ะหิวบงนาจีเนี่ยมีตาสุก็รอตรุนี่เนี่ยเปียวๆชวนๆนี่ไทม์พี่รอทานาตีละภาวนาเตียรี่เนี่ยเปียวมวยพี่รอสุติเป็ดสิตีลนตั้วได้คําอลองก็ตุตันกันจุบิก็นัดยั่วทุกข์ติตะท่องนาพี่รอนิพพานตัวไม่ตั้วอ่ะมะล่ะตั้วอ่ะมะล่ะเอ้อล่ะบาเยเจซู ဒီကိုစီမရဲ့ဆိုတော့မြို့တော်ဘုံတော်ကောင်းများတို့ရဲ့လက်ဝယ်မှာလဲဘာတဆောင်ရောက်ပဲသူကဖိတ်လိုက်တယ်ဖဲပွဲသူနှွဲရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမနှွဲရမလားနှွဲရမလားအင်းလိုနှွဲလာတဲ့ကာမှာရေရေဝုန်ရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်အလုပ်ပဲနှလုံးလေးလောက်ကဒါနာသီလသမထဝိပဿနာပြန်ပြောရအောင် อีเตียรี่เนี่ยไม่เปียวมวยอ่ะมาล่ะเปียวมวยอ่ะมาล่ะอัตถุทะภิญอุสิมะเอซรอမျိုးတော်ปองตรอกองญาติอนิเนฐานะทีละตมัฏฐะกูฉันยันပြီးတော့วิปัตตนาญญ์ลีเนี่ยสิญญ์ณလုံးต้วนပြီးတော့ตาตนาติอลุภิอองกันบอมาบาสิ้นอ่ะมาสิ้นอ่ะญานก็ตะชาจี้มาล่ะขันธาจี้มาล่ะขันธามันตะเหมဖြစ်ပြီးติฏะနေတာล่ะဖြစ်ပြီးเป็ดနေတာล่ะဖြစ်ပြီးเป็ดလို့บาติสสา ဒုက္ခသစ္စာလို့တခြားနဲ့သိတာလားညာနဲ့သိတာလားသိတယ်မြင်နဲ့ညာလေးကသိနေတာကနောင်တပံဒုက္ခမှလွတ်မြောက်သွားတာကဒါကြောင့်ဥစိမရဲ့ဘဝတန္တရာဆက်ဆက်ကဒေါသလာကြတဲ့မိဘညီကိုမောင်နှမအပေါင်းတတော်ကောင်းတို့မိမိတို့ရဲ့လက်ဝယ်မှာမေစုရာဇာရှင်သင်္မင်းရဲ့ဖိတ်စာလေးတစ်ဆောင်ရောက်နေပြီဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဖိတ်စာလေးကိုသတိတရားဖြင့်ပြီးတော့ ဌာနတိလဘာဝနာတရားတွေနဲ့စုံအောင်ကြိုးစားကြပါလို့တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ပြီးတော့ဖိစာလေးတော့သရိယာစေခြင်းဆိုတဲ့တရားဓမ္မဣလင်္ဂါလေးစုံရင်သိမ့်လိုက်ကြရအောင်တဏိတယအသက်ရှင်စဉ်ဝိမန္တနာတရားဝါမြစေခြင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုမမေ့ညံရှင်
ကုချက်ချင်းဒီမင်းမလာခင်ကုချက်ချင်းဒီမင်းမလာခင်တတိထာကျူစာ၍သာပြင်တတိထာကျူစာ၍သာပြင်ဤစာကပြားလေးရဲ့သဘောတိပေကတနည်းတည်းရဲ့အသက်ရှင်စဉ်ကာလမှာဒီဝိပဿနာတရားတွေကိုကျူစာအားထုတ်ဖို့ရန်အတွက်တိုက်တွန်းထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် ဘလောက်တိအောင်ဒီဝိပဿနာတရားကိုကြိုးစားပွားများအားထုတ်ဖို့ရန်အတွက်တိုက်တွန်းထားသလဲဆိုရင်မိမိတို့ရဲ့အိမ်မှာကောင်းမှုကုသိုလ်ပြုတိုင်းပြုတိုင်းနောက်ကနေပြီးတော့ကံပေါ်မှာဉာဏ်ဆင်းဖို့ရန်အတွက်တိုက်တွန်းထားတဲ့ကြပြားလေးဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်အလုံးသူတော်စင်ပေါင်းတို့တစ်ခေါက်ပြန်ဆိုကြည့်အောင်တနေ့တည်းရဲ့အသက်ရှင်စဉ်ဝိမန္တနာတရားပွားများစေခြင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုမမေ့ညာရှင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုမမေ့ညာရှင်ကုကြခြင်းသိမင်းမလာခင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုမမေ့ညာရှင်တတိတာကျူစာ၍သာပြင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုမမေ့ညာရှင်တုံမီပြီးများတက္ကနဲ့မတူတရားတော်ကိုနာယူလေရှိကြကုန်သောသင်္ဍဂါရမဘောင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် အမမာဒိနာမမိမလျောမပေါ်မဆပြင်းပြတတ်တန်သောတတိတရားဖြင့်တမ္မာဒိနာကိုးစီကိုငါသီလသမာဓိပညာသိက္ခာသုံးပါးခြင်းမြတ်တရားတွေပြည့်စုံအောင်ကျောစံပွားမြာအာတုကြကိုရတော်တတိ အလုံးကိုယ်ကြမ်းမှာစိတ်ချမ်းသာစီစဉ်ဥစ္စာဒီလာတနေ့တခြားတုတ်တက်ခါသာသနာပြုမြတ်ကောင်းမှုနေ့စဉ်သာဝရစီပူ၍နိဗ္ဗာန်သို့ဝင်ဆန်းနိုင်ကြတဲ့အရိယာသူတော်ကောင်းများဖြစ်ကြပါစေ။